Iya dan aku juga ngomong. Iya. Udang gar merah bro. Enak. Kita lu kan ini sih ini loh. Karena lagi TikTok ya. Iya karena lagi nggak di TikTok ya. Iya. Antara pria. Iya. Ya kok? Iya, kita tetap deh. Ayo tangan dulu. Tangan gitu dong. Kan dong, karena gue mau kamu Andre ngarep maning kalau ora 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 ora. Untuk auto eng, iya ya. Iya. Jom, jom. Eh, sama nanti. Ah iya. Ade, iya rakrep. Mau angkat sih dari tol.